Kubuhlungu because sinabantwana and umuntu mayefika azodiliza le ndawo soyitshela ukuthi yona khayo nalo nezingane zakho and kungekho into akunikeza yona ukuthi mhlambe since ngisusa la ngikubeka la. Ezinye insapho ezashiyeka zingenamakhaya ngenxa yezikhukhula zango-2022 KwaZulu-Natal zijongene nenye iKrisimesi yemfiliba emva kokuba amagosa kamasipala edilize indawo zazo zokuhlala zethutyana. This building, we did inspect it before, and then we've given the people a warning. We've warned them in terms of it does not comply with the Fire Brigade Act, so they must remove the structures. Ojongene nokhuseleko loluntu kwisixeko saseRhawutini uGqirha Mgcini Chwaku ukhokhelele uqoqo kwisakhiwo ekhaneleka ukuba kuhlala kuso abantu ngokungekho semthethweni. Umasipala waseThekwini uphinde wavula amanxweme amathathu kulawo amane aseThekwini ebevaliwe ngenxa yongcoliseko. Singonondaba benu siniphathele eziteketeke ukanti ndiziphaka noKhetha Mbatha noyitoliki yolwimi lezandla molweni ekhaya. Baza kuyitya iKrisimesi bengenamaphahla ke okufihla intloko abahlali abaphulukana namakhaya abo kwizikhukhula zephondo laKwaZulu-Natal ngo-2022. Oku kungenxa yokudilizwa kweendawo zokuhlala zethutyana ngumasipala ngelithi zakhiwa ngokungekho semthethweni. Aba bahlali bafudukela kwindawo yogobetyholo iKennedy Road Informal Settlement bazokhela amatyotyombe kusukela ngo-2022 ngo-April. Abahlali bamatyotyombe iKennedy Road eThekwini bavakalise ukukhathazeka ngokudilizelwa indawo zabo zokuhlala ngumasipala. Le ndlu kahle ekamfowethu mina umsebenzi sanda kuwuthola besafika la kwafika umasipala no-£4 isilen basikhiba ngesidluzulu. Kubuhlungu because sinabantwana and umuntu mayefika azodiliza le ndawo soyitshela ukuthi yona khayo nalo nezingane zakho and kungekho into akunikeza yona ukuthi mhlambe since ngisusa la ngikubeka la. And ayikho iminyaka esesingasayihambanga esichazelwa ngayo ukuthi mhlambe sisosizakala. Wonke amaphepha esiwatholayo masifika sibakhiphela wona bathi bona abawadingi bona bathunywe umasipala benza umsebenzi wabo. So nathi asazi ukuthi ibona ngophi sekufanele sikwenze manje. Bambi bathi imeko abaphila phansi kwazo azinhlanga nanjengoko kwanyanzeleka okokuba bohlukane namalungu osapho. Kwenzeka ama-floods ayenzeka ekuqaleni kwahamba imizi enzasi then kwase kusuka ke manje kwenzakala lento le eyenzeka la ukuthi dilike izindlu zabantu uthole izindlu seziyakreka abantu sebeyamuviswa whatever and ever yabo. Kodwa nje selokhu nje kwenzeka konke lokho mina angenetsekile angekho right. Sami nje wasakhukhulelwa izindlu phela ngenxa yezikhukhula. Manje ke ngithi yadilika manje bakuneyingane ke mina lapho sengihleli khona angikwazi ukuhlala nazo indawo encane. Baphela umndeni wami u8 sisonke. Manje ke kunzima waphela nezimpahla zethu ezinye zasala nabo baqubile ezihlobeni zabo nakhona le ndawo nayo iyabheda kakhulu ngempela nje. Kambe umasipala ukhuphe ingcelo edize okokuba aba bahlali bokha ezindawo zokuhlala ngokungekho mthethweni. Ojongene nokhuseleko loluntu kwisixeko saseRhawutini uGqirha Mgcini Chwaku ukhokhele uqoqo kwisakhiwo ekhaneleka ukuba kuhlala kuso abantu ngokungekho semthethweni. Abo bahlala kwesakhiwo bahlala kuso bahlala ebugqwayibeni kwaye basebenzisa umbane ngokungekho semthethweni. uChwaku uthi bakuza kubakhupha abantu abahlala kwesakhiwo njengoko singekho semgangathweni wokuba kuhlale abantu kuso. Ojongene nokhuseleko loluntu uGqirha Mgcini Chwaku uthi abaqali ukuza kwesi sakhiwo babexelele abanikazi baso ukuba kukhutshwe abantu abahlala apha kuba le ndawo ayikhuselekanga kwaphela.
This building, we did inspect it before, and then we've given the people a warning. We've warned them in terms of it does not comply with the Fire Brigade Act. So they must remove the structures. You're going to see upstairs, even west, they've got shacks, normal shacks, that they can catch fire at any time. So we've given them a notice that they must demolish those shacks. And also there was illegally connected electricity, quite a lot. Okay, though they haven't done that. So now we come here to really check if they've removed it, because we gave them that they must remove. So the next time when we come, we're going to come with our bylaw unit and with a more 4-pounder. We're going to take this building down. uChwaku uthi ngaphambili baye bafakana imilomo nomnini wesisakhiwo nowabaxelela ukuba uyarhoriswa. The owner has reached out to us. He's been threatened. By the way, there are this is the fourth generation of hijackers now. All the three have killed each other. There's a war zone here because you are collecting almost between 100,000 to 150,000 rand a month. Ukanti omnye wabantu abahlala apha uthi olu qoqo luyabothusa kwaye alubahlalisi kakuhle kwizindlu zabo. Xa ukuthi mina makuthiwa hijackiwe and thina la sihleli sahlala ngenkantolo sinamaphepha lokho. Yebo. So lo muntu loyo osho kanjalo umuntu yena ofuna ukwenza izinto zakhe. Kulindeleke ukuba olu qoqo luqhube kwakhona kwiidolophu zeliphondo. Yonakaliswe ngumlilo isakhiwo i-Library Wine Estate ePaarl eNtshona Koloni. Nangona isakhiwo sitshe sanqunqa khange zibekho ingxelo zokonzakala kwabantu kuso. Kubanjwe abombi mgodi abangekho semthethweni ababini eBabong eMntla Ntshona. Namhlanje kanti ke kuzokuthi kangoku ngabantu abahlanu abasele bebanjiwe kule ngingqi. Abahlali balomandla bahlabe ikhwelo kumapolisa ukuba akhulule bonke abo babanjiweyo nabarhanelwa ngokomba imigodi ngongekho semthethweni emva kokufunyanwa kwe-chrome kuba le besithi yindlela abaziphilisa ngayo. Ibe lukrutwakrutwano eBabong emva kokuba amapolisa ebambe abantu abathathu ekurhaneleka ukuba ngozamazama. La madoda afunyenwe enezixa ezikhulu ze-chrome, nto leyo eyandisa unxunguphalo kuluntu ekudala lujongene nengxaki yozamazama. Nangona kunjalo, abahlali abanxungupheleyo bathi abantu ababanjiweyo namhlanje ababandakanyeki kwizenzo zolwaphulo-mthetho zozamazama. Sixhalabile ngenxa yokubanjwa kwaba bantu bamsulwa. Aba bantu bebecholachola nje intsimbi ukuze bondle iintsapho zabo. Abo bantu ayingobumbi. Liphezulu izinga lentswelangqesho kule ndawo. Ngoko ke asikwazi ukusebenza kuba asinamali yokufumbathisa amapolisa alapha. Amapolisa abamba abantu abangenatyala. Lo gama ezona zikrelemnqa ziphuncuka ngenxa yokuba bafumbathisa amapolisa. Abahlali bathi abonwabanga kuba le yindlela yokubeka ukutya etafuleni kubo nabantwana babo. Amapolisa awanalo ilungelo lokubamba abantu abangengobasebenzi basemgodini ngongekho mthethweni. Aba bantu bayacholachola kwaye oku kuchola esikwenzayo kusincedile ukuba sithengele abantwana bethu iincwadi zesikolo kwakunye sibhatale ne-school fees. Andiyazi uba kutheni sinqandwa ukuba sombe la matye kwiiyadi zethu. Ngelixa bebeqhushumbisa umgodi lo semva kwethu, azange siye phayo kuyokuchola izimbiwa. La matye anqabileyo aseziyadini zethu kwaye siyazinceda ukwenza imali ngokuwathengisa. Linyuke layotsho kwisihlanu inani labombi mgodini abangekho mthethweni emva kokubanjwa kwababini ngemini yanamhlanje. Baqikelelwa ku-100,000 abasebenzi mgodini abangekho mthethweni abangena emathunjini omhlaba mihla le kwimigodi engasetyenziswayo kulo lonke eli. Umasipala wesixeko saseThekwini kwiphondo laKwaZulu-Natal ujongene nengxaki yokungcoliseka kwamanxweme nokuye kwakhokhelela ekubeni avalwe ngethuba kuphandwa unobangela woku ngelixa kusazanywa neendlela zokulungisa le ngxaki. Kungoku nje kumanxweme amane sele kuvulwe amathathu kuwo naquka iBattery, iThekwini Beach kunye neCountry Club. Ngeli xesha lonyaka kumanxweme amaninzi kuyaxhalathelwana kusonatyelwa ixesha leeholide zehlobo. Kodwa kulo nyaka oku kuye kwaphazamiseka
ngethuba kufunyaniswa ukungcoliseka kwamalwandle amane, iBlue Lagoon, eThekwini, Country Club kunye neBattery. Kodwa kungoku nje emva kwamanyathelo okukhusela uluntu sele kuphindwe kwavulwa amathathu kula manxweme. We had 4 beaches that were closed, but I've got good news that this morning we've received the results. Out of the 4, we now have got a clear results for 3 beaches which are now opened. Only 1 that we are still investigating. It was just because of a few issues in terms of our system. Noxa isimo sakubuyela esiqhelweni kubahlali balengingqi yeTheku, yintoni esona sizeka bani sokungcoliseka kwalamanxweme kwasekuqaleni? When it comes to the continuation of water, it will always be a tricky one because if you look at what happened, these waters are associated with Umgeni River, right, which is a big river that is flowing into the sea. So and that river have got small rivers that are filling the river, which then flows to the sea to the sea, and so that will always be a problem because when it rains, everything just goes to that river stream and then right to our beaches. Amaqela ezopolitiko axhalabile le ngxaki ngelithi kudala ikhona kwaye ayinasisombululo sisisigxina. This problem has been going on for years. For almost 5 years now, we've had failure of our city management to manage the sewer plants alongside the banks of rivers here in the city. Unxweme iLagoon lusavaliwe kungoku nje nanjengoko kusalindwe iziphumo zokuhlolwa kwamanzi. Iziguli kwisibhedlele saseBhisho eMpuma Koloni zivakalise ukukhathazeka ngeemeko ezithe azikhuselekanga emva komonakalo odalwe sisichotho. Isebe lezempilo ephondweni lithi le meko inikwa ingqalelo yaye bafuthiselwe kwesinye izibhedlele abaguli. Nakubeni kunjalo ezinye iintsapho zithi azikhange zixelelwe ngokufuduswa kwamalungu azo yaye oko kunefuthe elibi ezipokothweni. Isichotho esithwaxe iindawo eziliqela eMpuma Koloni sidale isankxwe kwisibhedlele saseBhisho sishiya izigulana zingenamanzi nombane. Iintsapho zinxunguphele ngenxa yokungabi nalwazi ngeyona nto iqhubekayo nanjengoko isebe lezempilo lisithi abantu bathunyelwe kwezinye izibhedlele. Someone called me to attend to a 13-year-old that had arrived to check on her sister, and the 13-year-old came on instruction of their mother because as the family they are unaware that the patient has been moved to a different hospital. Anna Apleni uthi akukho nto ayixelelweyo sisibhedlele ephathelene nokufuduselwa kwesinye isibhedlele kwintombi yakhe ekhulelweyo. Khange sixelelwe andiyazi noyazi ngoba ndimke phayana mna ngoLesithathu ndimke phayana kungekho kwanesi kuthiwa inesi okoko beziseholweni umntana phayana ucaba uye wawa ngesisu umntana wakhe akashukuma ixesha elininzi ngoku andisiyazi ke uba uzawubuya ngantoni kuloo makhiwana kuyo. Kambe isebe lona liyazikhanyela iingxelo zokungaxelelwa kweentsapho ngokuthunyelwa kwezinye izibhedlele kwezigulana. The entire Bisho area was hit by a storm, and that storm then affected the electricity at the hospital as well as the surrounding villages. However, the electricity has been restored. The issue of water is a municipal problem. It is not a health problem. What then happened was that we have in fact JoJo tanks in the hospital, about 10 of them. Currently, 4 of them are full. In terms of the families, we contacted all families of the patients that were there. We responded very well as a department in terms of that disaster that hit the Bisho area. Ukanti imeko iyalungiswa kwangoku kwesi sibhedlele saseBhisho ngelixa imali yokuya kwezinye iindawo ingona mngeni ezintsapho ezijongene nawo. Eli lixesha lemibhiyozo nemigidi kwindawo eziliqela kwiphondo laseMpuma Koloni nalapho kubhiyozelwa ukubuya kwabantwana esuthwini. Namhlanje ke eli jelo lendaba eNewsroom Africa lityelele kwilali yasemhlahlane eTsomo eMpuma Koloni nalapho usapho lwakwamavuso belisenza umgidi wonyana walo. Ukanti abahlali bebephume ngobuninzi ukuya kubhiyoza nolu sapho.
ibiyimincili namabhongo nemivuyo, oRhadebe omthimkhulu obhungane beqhayisa begqemfeza besithi bazizwe ingangalala. Amahinyahinya neginye bulls ibiyintarhantarha, andisathethi ke ngenyama ibidlala abantwana. Kwangentseni namhlanje oomama bazibekile imbiza eziko. Sikhani sivulele kaloku sibone yintoni iphekwa. Kuphekwa ntoni inyama lena sisi? Inyama lena sisi. Kuthe xibilili ke kutata wekhaya kuba kaloku unyana uye ephila wabuya ephila. Unyana uye ephila waphinda wabuya esaphila. Apha ngoku sifika usijoyina thina sibhizi singamalungiselelo omgidi omntana siya celebrate njengoba ubona imuthi kusekusasa kuseza kuqhubekeka into izawuyiqina wena phaa ngo-10 11 12 ukubheka phaa emva kwemini. Otherwise kumnandi kakhulu, kumnandi kuthi thina singabazali, kumnandi kuthi thina siyi-community ngokubanzi ngokuba sibone umntana wethu ephila and emhle. Ukanti inhliziyo ibigcadwa nkqiyo yona kwizibazana linemincili kakhulu ngokubuya komntwana walo endle engabi kwahlaba. Jo, andiyazi, andikwazi noyibalisa, andikwazi noyichaza. Ndiziva ndivuya kakhulu. Ndiyambulela uThixo owathi wandivulela isango, ozathi akukho namnye oyakuthala ivale elisango. Ndivulela isango, ndibona ndivulela isango uThixo. Ikhanya into endiyibonayo, ndibona uThixo ndivulela isango elingenakuvalwa nangubani, liza kuvalwa nguye yedwa. Ndonwabile emphefumlweni wam, ndiva kamandi nefemeli yam tu, ndonwabe kunye nefemeli yam zombini, nabahlobo bam, ndonwabe nabo bonke abantu bam. Bakhidile ke abantu ngezinto yinto bevuyisana kwaye bekwahombisa ikrwala. Ezi ke zizinwe zobuntu eziphuma emazantsi ezintliziyweni zabantu kwilinge lokusithana imihlana nokuqinisa amatyathanga obuhlobo. Hamba Bhekile, sukuhlala ndawonye ngumgidi lo. Wena ubungekho ke uphosiwe kuba kaloku bekusindwe ngobethole. Le mibhiyozo yalo mgidi neminye eqhubayo kwezinye iindawo ibalulekile kakhulu ukuqaqambisa nokuveza ubuhle benkcubeko yesiXhosa. Singathethi kuphela ngesiko lolwaluko xa kusweleke abakhwetha, koko sigide, sibhiyoze kube mandi kube njeya naxa bebuye bephila. Iqela leBafana Bafana libanxada-nxada lilungiselela umdlalo walo wokuqala wendebe ye-AFCON nalapho lizaqubisana ne-Angola ku-Group B ngentsimbi yesixhenxe ngokuhlwa kwangoMvulo kwibala eMarrakech kwelaseMorocco. Eli qela lasekhaya ligaleleke kwelaseMorocco ekuqaleni kwale veki kwaye lizinze kakuhle nabadlali bonke basenkampini. Kakhulu ke sithe nokhetha kwiqonga lendaba. Ndiyakubulisa ke mbukeli wam ekhaya, ndikwamkele kaloku ke kwidesika yam yeMozulu. Mna bethuna ke igama kaloku ndikuthabile ke ndiyinzwakazi yabathembu. Mvanje ngokubanzi masijongeni nantsi kaloku iMozulu. Leyo ke mbukeli wam ekhaya siphawuleni kaloku ke iziganeko kuMzantsi Afrika ngokubanzi yawuqaphela kaloku apha ekhaya noko kusibekele mpela kakhulu ke kumbindi apha eMzantsi Afrika phaya kaloku DR futhi nazo zonke nje ezaziphaleka kwasekuseli futhi ngo-18 degrees zimvula phaya yinkwankca xa bevele besungusuku labo ngomso ngo-30 degrees phaya ngorhatyela ngoba sikhali ke mbukeli ekhaya ngokubanzi kwakhona amaqondo wakho ke aphantsi naphezulu sivela ngaphandle lokuqala nqa kuphaya kaloku ephondweni lasempuma koloni mpela kakhulu kubukeli futhi kumantla nentshona lapho indawo ezifana phakathi koBurgersdorp bevuka futhi ekuseni ngo-15 degrees nantsi kaloku kwakhona bethukele ekhaya ke imozulu kwiphondo laseFree State ngamandla ke kumbindi welaphondo ndawo ezifana napha koVelkom futhi ekuseni futhi kuyanetha kududule kubaneke yonke lantsasa ngelashumi nje elikhatshwa sesibhozo
intokozo kanti ke baphila ngolu hlobo kwakhona kulapho lapha mbukele ekhaya kontshona khona impela ke futhi ke kumantla nempuma elapho no Beaufort West umzekelo phakathi bevuswa ku 16 degrees nezigaleko zemvula nje yonke lantsasa bavala imini futhi ku 36 degrees baphila kanje futhi ke kolapho lapha kalombukele ekhaya ko Northern Cape kamanda ke futhi ke kumantla walo futhi ko Kurumani phaya nengi zonke phaya ezikufuphi ko Kimberley xa usetha njalo futhi kwasekuseni futhi kuyanetha yonke lantsasa futhi kubaneke go 18 degrees nje futhi ke ephondweni lapha ya Northwest ngamandla ke futhi ke kuntshona nombilo la futhi ko Vryburg ekuseni kuyanetha yonke lantsasa naxa unyuka futhi phako Mahikeng sezomvula nendudumo futhi yonke lantsasa kanti ke baphila ngolu hlobo futhi ke eGauteng apho sikho thina kaloku ngalomzuzu impela ke futhi ke kumazantsi nentshona yelaphondo Carletonville kwasekuseni kuyanetha phaya kubaneke yonke lantsasa ngaye kaloku futhi ke la 17 degrees Newcastle ngokubanzi kwalaphondo lapha futhi eLimpopo ngamandla ke mbukele ekhaya futhi ke kumazantsi walo futhi bilabile ekseni ngo 18 degrees lapha kumazantsi nempuma yelapho noPhalabulo kwasekuseni sizigaleko zentshizane sithe chache yonke lantsasa sehle njalo futhi ngokubanzi sijonga iphondo lapha kaloku empumalanga ngamandla ke futhi ke kuntshona namazantsi walo futhi phako Emelo ekseni kuyanetha futhi kududume yonke lantsasa ngo 13 degrees ngexesha lasekuseni ivuma divale ndisoke imozulu ngephondo lokugqibela eliphaka lokulona futhi ke kwaZulu Natal ngamandla kumazantsi walapho phako Coxton kwasekuseni futhi ingqele nezontshizane sithe gqa yonke lantsasa ngo 13 degrees mna ndikuthanda kangaka xa ishwele emiyoli. Mathongo amnandi.